fest hast. Det då kör det chaven där.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له أرسله الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kraj hamdi ku Allahi azza wa jal ku ajtalo jaračija sale mengoro. Kraj hamdi ku Allahi azza wa jal ku asu putingamen ku akva voz vishimo dinja čal voz vishime celija em ibadetja. Ku akva mubarek dive ana salavatijem selami upralamaru primeri učitelji pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam upraleskeli familju upralo ashabija e mu prasao kola so gjivdingja kale voz vishime porukencar e makaja dunjana muklen nisar aver osven sar muslimanja. Sa gili me pralale ne mpenjale. I tema je desutne hudba keri talo so ovela mencar koga o Allahi azza wa jel talo odsutnotar amaro gjivdib. Koja je tadi važno sa kalete makeri? Soske trebala te da važnost kja kaja tema. A kale temaja talo pralalem povrzimo amaro obstoji besar muslimanja koja kova tan. A dva Allah azza wa jal ko Kur'an azimu šan potvrdinela vakerindo. Ja eyyuhellezina amenu men yertedi minkum an dinihi fesaufe ye'ti Allahu bi qavmin yuhibbuhum wa yuhibbunahum. Ej tu men so pakjana,
којту мендар керела отпадништвота ривера, којту мендар мукела кеја вера ислам, те джанел деко Аллахи азза ва джел, кас менинел тумен ја вере народоја, народо ковасо камангеле Аллахе, емо Аллахи азза ва джела дале манушен камангел. Аке соски тало важно пралален това свесна, комаро свакодневно дживди управ ко Аллахи азза ва джел. Инаку пралален и свесно самари ко Аллахи азза ва джел постигнинела педуе букенцар. Првенствено пакјајбе ко Аллахи азза ва джел емкерибе шукар делија. О Аллахи азза ва джел ко Курани кава керел Иннеллезина амену ва амилу салихат сеједжа лехум рахману вудда. Емо кола мануша кола со пакјана емкерена шукар делја. O Allahi azza wa jel pestar delolen mangipе. Ема давао муслимани ка приметинелу, кога итало мангло ко Аллахи, секако офтало мангло ко Аллахи, офтало мангло ко мелекија, офтало да мангло ко народо. Секала трим букја итале поврзимо и еке кеа. O Allahi тогаш кога мангелат утвикинеле джебреилете нарединеле мелеконге, дека филяни мануше замангля, војно нарединеле мелеконге те джанко калбие манушенге, те прифатине надале манушенки састи заедница. Таро сифатија те джане дека ко Аллахи азза ва джел сен мангло. Дека нон-стоп сен свесно ко Аллахи азза ва джел. Антути и си кер, кова и тало изградимо ки нежност, ко само почит, одолеске со пекамбери алиселам кава керел, емо Аллахи азза ва джел, кога мангела хајри кој е кер, кога дава кер дела нежност, а ци дела нетрпедливост, ци дела и употреба сила, а кушибе, увредибе, а два и тало само ек знако, кова со одна припаднинела, тале Аллахескоро мангипе. А со и најважно, кога два моменти кога сеан свесно, сеан под контрола Аллахескери азза ва джел, ќе да ја ситуација, сеан туки заштита е Аллахескери. Со десинговела пралален, кога два моменти кога амен, нас јам свесна чаламаро господари, кога е Аллахе чиѓамле тарамаро дживдипе, кога решиѓама маре страстија тове намаро девел, тога жано Аллахи азза ва джел посебно дуе врсте манушенге објавинела војна. Ема ква и тало бут ризично, свесна требела това коакава, кој таля дуи категоризација со Аллахи ленге објавингеа војна. И прво група и тало окола мануша кола со керена бути каматаја, која со дела камата, која со лела камата. Еми дуито бути и дуито врстата романуша и тало о Аллахи ко те пенела објавингјум војна околе манушенге со нападнинела мере евлија донен. Кола со приближинена пеко Аллахи пере фарзенца, папала два сунетенца саджи кото Аллахи азза ва джел, адале манушен за мангела. Соски тало е две важна кеа тема това свесна чаллаке. Морате признина пралален. Ај две дживдинаја кој е квахти, ко те огајлија маре перавдеаме. Се ако амен чачи паски си амен убедимо имани ко Аллахи, на дозволинја и гајла те перавел тут на тебе. О шејтанира дуинела пе кога дикела засе киримо муслимани. О муслимани увек дживдинела надаја ко Аллахи азза ва джел. Единствено кој тало дуртара лескоро рахмети, и тало кова мануш кова со Аллахи дингјале тарпоро рахмети. Одолеске, о муслимани кој тало свесно ко Аллахи, ов дживдинела бизон нисави секирација. Ајде пралален соски тало важно, а мен ја кеа тема, това свеснача ко Аллахи азза ва джел. Ајде пралален
резултати, дека на неамен ге важно сару Аллахи кади келамен, сар кај кјовангла ко Аллахи, ајде са повеќе раширимо и тало аменде напушти бе родителија, а чал дуња лучко корис, ко бора мари младина, јек дадеске, јек дијаке, кибути ов, и ромни кибути, и силе кер, јек тало напушти нела даде дија, ко Кинг Бургер, Макдоналдс, и кога каджало дори оджа бустресно и тало моро дживдипе, а со очекујан, о Аллах тало ли разија тутар, мука дава, ења масек му кела перомњако кер, чудина амен послен соске разводија, штар максимија, панч максимија, и ромни јек страна, орома вер страна. Сар сои резултати акава. Акава и тало резултати, а чало долеске со надикаја, о Аллах и сар пенела менге која маро дживдипе. Аква и тало резултати, амаре страстија во динена мен мислинаја ко нешто пошукар. Аква де сињовела која маре тана сар резултати, деко Аллах и Азza wa Jal уло осутно тарамаре кера. Во наодорига пралален, тенава кера ко бортале растуриме амаре кера. Смрзно ме кадбија, на не више о асаибе искерно пралеске, е макари га постовингјовело пучиве, кајтало о Аллахи акате. Со кергјаме Аллахеа кјакаја ситуација. Кајтало о Аллахи која маре одлуке. Кога не сави одлука которо дживдипе. Која не ладија одлука? Сара не ладија одлука. Ту сар муслимани која со прифатиѓано Курани торо закони, торо лил, о лафе пекамберескере торо путоказ. Дали о одлуке се анеа ко дживдипе и тало ко склад према Аллахескере вакерибе емо лафе пекамберескере саллаллаху алейхи ва селлем. Со керјам амен ајде единеа. Ајде амен сетина амен ко Аллах само кога сам ки секирација. Ако Аллах искушинја амен неколе на свалибаја, тогаш ке операционално сала ка тергјоваем дова кака аман Аллах сасляле, аман Аллах ту уштел. Тогаш ко вас весна ко Аллахи, тогаш ка да садака, тогаш ка джако джамие нафиле ка кълдина и ретрета вера буќа. Коте тало Аллах и кога тало аменге најшукар. Коте тало Аллах и кога маре бахтале моментија, или тогаш на намен потреба ко Аллахи, едикено Аллах Азza wa Jal дале манушен саро пишинела Несуллахе фе енсахум енфусехум улаике хумул фасикун. Бисерге е Аллахе. Аман те джанеле ко Аллахи да олен бисерге. Ем чачи паске он тале грешнике ко Аллахи Азza wa Jal. Ко куци хадису Аллахи Азza wa Jal кава керел Тариф лиллахи фир раха јарифуке фи шидде. Джане Аллахеске кога сеа најрахати, кога и тало туке најшукар, те джанело Аллах Азza wa Jal кога ко веки мука, кога ко веко парипе. Прала муслиман, ајдве одобор со Аллах Азza wa Jal на некоја маро свакодневно дживдипе, ајдве на секиринела мено разилука Аллахескоро, само некобор примерија. Ајдве ако на неамен мрежа која маре телефонја, или ако на неамен интернет, бари секираси сија на менде. Но сто по телефонја, вртинаја, па панда ко борда не струја товел. Па на неамен интернет мрежа, па тоаш буди намен па ме платинава. Добро. Коте се нагарига тове свесно кога нашалеј вакти намази, о Аллах дингјату бесплатно акова дживдипе. Цело акво организам со пиравеа, коте теди секирација, сар со бунинеату платинеа редовно дори ако телеком, ај Аллах ескоро хаква карига тиране на шела тукек намази, пропуштиња намази, товел ту секирација, сар дозволингјум те на шел мандараква намази.
И силјаме на кеа секирација. Сјам ли свесна ко Аллахи Азza wa Jal. Ајдве му каја маро муја ко некој врединеламе. Ама најдве на хољана која пхагела пе Аллахескере законија. Кога умало важинела пи и вера, тогаш аменги тало са јек. Ама само два си кавела ко борсјам амен. Ко борсјам амен свесно ко Аллахи Азza wa Jal. Одолеске пралален о Аллахи Азza wa Jal ко Курани кава крел. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Em кој дујар гавела тар мородини, кој си динга поро муј тар мородини, те джанело Аллахи Азza wa Jal делале паро дживдипа. Дали Халилјан Соски тало менге важно пралален това свесна ко Аллахи Азza wa Jal, те на дозволина Аллахи Азza wa Jal тел осутно тарамаро дживдипе. Дозволингјам ли Аллах тове лосутно тарамаро дживдипе, муслиман спремин ту начал паро дживдипе, се Аллахи Азza wa Jal ко Курани ва кергјаоле. Права муслиман, која два моменти кога мерена очувствачал ко Аллахи Азza wa Jal. Која два моменти кога Аллахи тало осутно тарторо дживдипе, сар себе пиджан тогаш бијангјовела пралален, машкарамендо хо вавиба, са резултата да појавињовело гибети, и си нинати, и си наподнесување, само резултата чало долеске, со Аллахи уло осутно тар амаро дживдипе. Права муслиман, кога хољанеа, ки кога ти холимангеа те делуине, дали претходно пушлјанту тарадваторо поступак, дали Аллахи тало задоволно или на? Саđi ko te умерило на лео Аллахи Азza wa Jal тало задоволно или на? Ма вакертут муслимани. Онда каскери воли исполнинеа и воле шејтанескери или воля е Аллахескери Азza wa Jal. Сар таламаро понашај кулице пралале. Дали понашинамен понашај пекамберескор алейхиселам. Или само Аллах чува менге манги пе пекамберескор алейхиселам која маре муја, те вакера ко бора мен и шукар мангајо сунети, окувај бидачија, окувај тало кјафири, најважно и тало акарига, сарја маро понашај кјулица. Сартало понашај ученикоскоро ки школа пере професореа, сартало торо понашај кога возинеа тут ко автобузи премо попуро. Сартало торо понашај сар трговстве муштеријаја, сартало торо понашај сар муштерија према и околина кај со дживдинеа. Кај тало торо однос дали практикујнеа карига и праксе пекамберескеа сам ко целокупно дживдипе. Аква значинела тове свесно ко Аллахи Азza wa Jal. Права муслиман, дикен Адем алейхиселам ми Хава кога сне ко дженети. Дикен само јек пример, јек моменти кога насјан свесно ко Аллахи Азza wa Jal. Кога Аллахи тало осутно тарторо дживдипе. Аллахи Азza wa Jal Адемеске ме Хава алейхимусселам вакерја хувен ко дженети. Хан пиен ولا تقرب هذه الشجرة. Ама никако која кашма те приближињовен тумен. Пердо кашта сине. Пердо плодија сине. А намано мануштало по природа савко увек джалако забранимо. А гјарда мен се му мануша шајте поседуина сона. Амантенова свесна шало благодатија со дингјаме но Аллахи Азza wa Jal. И најнормално акарига поти касара вела вератари джувли. Хавете ли касоја кава каш? И најнормално шејтани окотар шун. Аквајтало бесмртно каш. Аквајтало каш намерно вакердо се те хале, на не никоја ште мерен. Дикено мануш кобори бокало. Дикено мануш ко борте деле со готе кере овна не захвално. Ја да ја ситуација прво со Хала и Хава, па пала два Адем алейхиселам. Ем дикен со случињове ла ко исто моменти.
O Adem alaihissalam ka dva momenti koga halla koje kvaše tinela pede ko Allahi azza wa jal zabraninela. E Ademes ka alaihissalam acela koje kvaš krlo. Ema kelela kvasu isjamena jar ko muša. Sar po istaknato sebe pitaro Adem alaihissalam sa člodeski phavaj koje kvaš. Podikhen ki hava sode singovela. Која два моменти кога халата радава каш, кој исто моменти добинела месечен циклус. Дуито бути и кожу чарела сме владжутне тана, кој исто моменти кожа воздингјовела наупре, пошминена тесикове негре владжаутне тана. Со халјоваја катар. А катар халјоваја, тогаш кога нас јан свесно ко Аллах. Тогаш кога Аллах е фрдеатар торо дживдипе, которо дживдипе пошнатери лачте и кров. Ке да ја ситуација на шалео благодатија, сар со Адем алейхиселам, михава на шалгео дженети, се бепи, со која два моменти Аллах е чивгеле ко аут, чивгеле ки страна, са резултати авена ки пув. Макатар со халјоваја, сикавен томаре ронен шеријаско джандипе. Ко керса со авела, дали бидати, дали билачпе, дали шукарибе, джан дека давела тари джувли. Мате кераме намено муша месум шерој керескоро. Вала ојтали мен, и мен кај вртингјовело, шерода вртингјовеле менјаја. Одолеске бутфајрлуко на. Одолеске керен со ка керен, сикавен томаре ронен Аллах ескоро джандипе. Дикем праланен кого вела песвесност ко Аллахи азза ва джел. Јектаро дивесао Сулеман алейхиселам и квило перево ескате кадинен салату листиска. Аква намази тало намази бршиме скоро. Кој ек тан кога наперела бршим, тогаш и си посебно ек намази. Не со Сулеман алейхиселам и квило перево ескате кадинен аква намази. По кое кваш дром дикля е кирмо и рангјапе кодумо керела доваја, о Аллах, се бепе од ѓунаја манушеге, ма казни на мен, тере рахметескева керла, мука мен ге бршим. Ке дија ситуација о Сулеман алейхиселам кел, иранен ту мен палал се ту мен ге доваја кер ге ојавера, чачи паске палал вапело бршим. Акава и тало палале, означаје мобарипе никогаше Аллахе мате од фрлинале тар амаро дживдипе. Одолеске пралален, аква и тало само е подсетиве, сариненге аменге, дека Аллахеа азза ва джел буд полесно кана као се кирација дживдипаскере, о проблемијата рамари свакодневница. Одолеске кера дова ко Аллахи азза ва джел. О Аллахи азза ва джел, товел аменге о нури амаре дромескоро. Кера дова ко Аллахи азза ва джел, најманго нешто ко маре калби ако вела менге о Аллахи азза ва джел, Аллах те манга, Аллах те поштуина, леске наредбе ти извршина, о забране со муклялен дар дурте ова, кера дова ко Аллахи азза ва джел по ибадетија те манга, о харамија те мрзина, кера дова ко Аллахи азза ва джел те деламен о хајрија кале дивесеско емо хајри саје дивесенгоро. Кера дова ко Аллахи азза ва джел те не испушинела ме надалја со на неамен такати те издржина. Кера дова ко Аллахи азза ва джел амаре максимен коленгере дроман, нека ракел, амаре мушаола неге кувети нека дел, амаре чено Аллахи ладжајпе нека обдаринел, берекетија која кала танем ко сао тана Аллахи нека мукел. Кера дова ко Аллахи азза ва джел борчјата амаре кера нека дуира керел, амаре насвалено Аллах нека сасларел, мамаре муленгио Аллах дженетија нека дел. Екулу каули хада астагфируллаха ли ва лакум фастагфируху иннеху хувал гафуру рахим. الحمد لله تعظيم لنبيه وتكريم لفخامة شأن صفي وقال عز وجل ميكائيل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Perno safja se safja të tamam jo namazda perno safja çolë. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.